Tutorial makeup nahan konser dan anti flashback. Okay, berhubung belakangan ini banyak banget konser dan butuh makeup yang long lasting, terus foto-foto able, dan kalau foto pakai flash itu nggak flashback. Sini merapat, aku mau bikin tutorialnya. First thing, pakai skincare, pakai sunscreen. Terus kalau aku tuh lebih prefer cushion karena dia lebih ringan. Terus aku pilih yang finishnya agak matte, jadi nggak terlalu berminyak kalau udah sampai malam. Biasa aku pakai kecintaan aku, something yang human, aku pakai shade Bijoux. Ya, concealer secukupnya. Terus sebagai paguyuban pipi merona, pasti pipi harus cetar kan. Biar tahan lama, kita pakai cream blush. Aku punya banyak, ini aku baru beli tapi masih bingung pilih warna apa. Kayaknya aku bakal campur Flamingo sama Baby Love. Not overly pigmented, dia pigmentasinya pas banget, jadi gak terlalu ngejreng gitu tiba-tiba. Gampang banget di blend. Langsung berubah kan muka aku, karena tetap harus pakai bedak ya, karena kan kalau konser itu panas terus berkeringat, jadi dia bakal nahan keringat dan minyak. Lupa alis dan mascara biar bulu mata tetap cetar membahana. Jadi, aku gak pakai blush di luar lagi karena takut terlalu gonjreng. Kebetulan si Tamago Airy Blushnya udah bikin pipi aku cukup merona. Untuk perbibiran aku juga prefernya lip tint aja. Soalnya kita kan bakal makan, nyanyi, ngedance, terus pokoknya bakal heboh gitu kan. Pakai lipstick tuh bakal transfer ke masker. Jadi aku saranin pakai lip tint aja biar gampang juga retouchnya. Soalnya something nih, soalnya dia ada shade baru. Ada warna nude-nya cantik banget. Aku pakai warna underground. Terus sih bukan Alfie kalau gak ombre. Aku ombre pakai shade Hottie. Udah deh gini aja, anti badai, anti keringat, anti masker. Aku ganti baju dulu. Test flashback. Aman sentosa. Oke, aku berangkat konser dulu. Bye.